You are watching Liberty Online TV. Ɔlrayt, wi kɔntinyu wit di Breakfast Show. Bifo wi kam tɔk to di sikyɔriti sɛktɔ, wi de stat fɔ tɔk to Mohammed Warisay, Alhaji Mohammed Warisay, we se in na mɛmba ɔf di Concerned Sierra Leonean Group we bin pul a rilis ɛn rayt to di Salone polis se tumara, we na Disɛmba 10th dis ia, dɛn plan fɔ protɛst ɛn dɛn de kɔl ɔn di Electoral Commission fɔ Salone fɔ rilis di disaggregated data fɔ di June 24th, 2023 ilɛkshɔns. Wɛl, tru virtual link naw wi de jɔyn Alhaji Mohammed Warisay. Good morning, Mr. Warisay, and welcome to the Breakfast Show. Good morning, Khadija, and good morning to fambul dɛn na Salone. Ɔlrayt, wi gɛt fɔ kam tɔk to di sikyɔriti sɛktɔ. Wi go yɛri frɔm ONS ɛn ɔlso di Salone polis. Bɔt bifo wi kam tɔk to tu ɔf una mɛmba dɛn we de na polis kɔstɔdi naw, ɛn una dɔn de put prɛshɔ tru prɛs rilis, ɛn yɛstade wi si an audio of, sorry, a video of Dr. Baba Conteh, we se in na dɛpyuti lida ɔf Concerned Sierra Leonean dɛn. Firstly, lɛ rimaynd Sierra Leonean dɛn we nɔ dɔn de fala una prɛs rilis ɛn una soshal midia raytin dɛn we una de mek. Wetin na di men rizin we una want fɔ kɔmɔt tumara, Disɛmba 10th? Thank you very much, Khadija. As you know, Sierra Leoneans dɛn gɛt ilɛkshɔn las ia, June. Na da ilɛkshɔn de, wi fɛn ɔt se di Electoral Commission nɔ fala di prosɛs, nɔ fala di procedure we wi dɔn de fala, especially since 2007, we wi de gɛt ilɛkshɔn na Sierra Leone. Bikɔs especially we i kam to di counting, we i kam to di tallying of the result, di Electoral Commission nɔ fala di prosɛs we wi dɔn de fala ɔl dɛn tɛm dɛn de anawns ilɛkshɔn. Ɛn pipul dɛn patiently wet bikɔs pipul dɛn bin gɛt what we call it, diskɔshɔn bin de go ɔn. ECSL di opportunity na da tripartite negotiation fɔ mek dɛn prodyus disaggregated data, jɔs lɛk aw ɛni nɔmal pɔsin, nɔmal ilɛkshɔn fɔ bi conducted. ECSL rifyuz egen in front of the world, in front of the international community, fɔ prodyus di disaggregated data. Sitizin dɛn na Sierra Leone, dɛn luk at dis, dɛn se, "No, this is not right. Dis na impunity. Dis nɔ sɔpoz fɔ apin. Wi nɔ sɔpoz fɔ gɛt ilɛkshɔn wi nɔ no aw i kam abawt. Wi dɔn go vot, wi dɔn west wi tɛm, wi dɔn go vot. Wi gɛt sleepless night. Sɔm man grap ali mɔnin, sɔm man waka 5 mayl, sɔm man waka 2 mayl, sɔm man waka 3 mayl. We wi vot, na wi rayt as sitizin dɛn fɔ lɛ wi no aw wi vot." ECSL, dɛn gi pipul dɛn baktɔk, se nɔ, di infɔmeshɔn dɛn classified. Wɛl, mi nɔ si aw da infɔmeshɔn, mek a kɔt am shɔt. Di fakt na dat wi nɔ in secrecy. No ilɛkshɔn nɔ de we na democratic ilɛkshɔn. A nɔ no bɔt da wan we dɛn de kɔndɔkt na Venezuela ɔ na Russia, na dɛn stet dɛn de. Mebi dɛn wan dɛn de, dɛn go mek am sikrit bikɔs na dictator dɛn wi gɛt na dɛn kɔntri dɛn de. Bɔt usay wi gɛt dimɔkrasi, wi fɔ gɛt ilɛkshɔn we transparent. Ivin we dɛn, di ECSL se lɔ nɔ de we tɛl dɛn se dɛn fɔ gɛt disaggregated data, but equally so, no lɔ nɔ de we tɛl dɛn se dɛn nɔ sɔpoz fɔ bi transparent. So sitizin dɛn kam togɛda, dɛn sayn pɛtishɔn, dɛn kɔl sɔmbɔdi lɛk Thomas Pa Ali Babadi, we na a civil society activist, dɛn kɔl Yade Williams, we ɔlso na an advocate. Dɛn se, "Una kam ɛp wi fɔ lid dis prosɛs." Mek a mek dis klia naw. Nɔto Thomas Pa Ali Babadi ɔganayz protɛst. Nɔto Yade Williams ɔganayz protɛst. These are representatives of the petitioners. In the past, di Sierra Leone polis dɔn de tɔk se, o, dɛn nɔ de gɛt demonstration ɔ protɛst we gɛt fes. Wɛl, dis wan, di pipul dɛn sayn, dɛn gri, dɛn kɔnfrɔnt di polis in a civilized discussion. Di polis tɔn am to sɔntin we na a charade. Di polis tɔn am to sɔntin we ful ɔf lays. Di polis tɔn am to sɔntin we nɔ sɔpoz fɔ apin usay civilized pipul dɛn de. If yu dɔn kɔl mi se lɛ wi kam diskɔs di content ɔf yu lɛta ɔ di content ɔf yu rikwɛst, we wi kam fɔ kam diskɔs, yu nɔ fɔ arɛst mi. Yu dɔn violate mi constitutional right. Ɛn di polis go na TV, Khadija, dɛn de go lay agens dɛn inosɛnt man dɛn de. First of all, dɛn se na tru email. A dɔn pul evidence yɛstade bikɔs a dɔn gɛt kɔpi. Dɛn se na tru email dɛn risiv lɛta. Nɔ, nɔto tru email dɛn risiv lɛta. Na sɔmbɔdi go, i go hand deliver da lɛta, dɛn di polis sayn fɔ am na di IG ɔfis. Dɛn lay egen se aw di petitioners dɛn, dɛn gɛt nɔmbas usay dɛn bin de sayn, dɛn kɔl dɛn nɔmbas dɛn de, di nɔmba dɛn pipul dɛn de dinay dɛn. None of the signatories, none of the signatories na da petition nɔ gɛt nɔmba. A bin ebul fɔ gɛt kɔpi yɛstade egen ɔf dɛn patikyula. A pul sɔm, a sɛn am na WhatsApp, a sɛn am na social media, ɔl ɔda social media platfɔm dɛn fɔ pruv se di polis dɔn kɔntinyu fɔ sɔprɛs sitizin dɛn na dɛn yon kɔntri ɛn na dɛn yon constitutional and human rights. Dɛn dɔn kɔntinyu fɔ sɔprɛs dɛn. A tink se this is bad. Ɛni polis we de kam fɔwad fɔ kam difɛnd, fɔ kam tɔk bɔt dat, dɛn fɔ tink bɔt insɛf sɛf, because he was once a civilian and he's gonna go back to becoming a civilian, because once you retire, you go become a civilian again. If sɔmbɔdi trit yu da we de, i nɔ go fayn fɔ yu, especially we yu no se it is your constitutional right, it's your human right that's been violated. Your right to freedom, your right to free expression, your right to free assembly. Wi nɔ sɔpoz fɔ aks di polis fɔ clearance so wi de go fɔ go du peaceful assembly. Wi nɔ sɔpoz fɔ du da wan de. We yu de go fɔ go demonstrate. Concerned Sierra Leoneans dɛn we yu de riprizɛnt dis mɔnin na di Breakfast Show. 1 year, 6 months down the line after the elections, way naw una want fɔ du dis protɛst? Bikɔs Mabel, wi nɔ want fɔ aksɛpt di impunity. Sierra Leoneans dɛn nɔ want aksɛpt dis impunity we di Maada Bio gɔvmɛnt ɛn di ECSL de tray fɔ sho. Di tin we dɛn du na Sierra Leone fɔ put Sierra Leoneans dɛn, dɛn ilɛkshɔn, dɛn layf, dɛn kɔntri at stake, na impunity. Dɛn pritɛnd as if na sufficient lɔ nɔ de, na dat mek dɛn du wetin dɛn du. Nɔ, di lɔ dɛn mɔ dan sufficient fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔn, kɔndɔkt dɛn in a transparent manner. Wetin dɛn du na chaos dɛn want fɔ kriet. Bikɔs tumara, we dɛn nɔ de na pawa, sɔmbɔdi go sɛt ɔp, go kɔl ilɛkshɔn. I se na dis prɛsidɛnt win, di ɔda pɔsin nɔ gri, dɛn se lɛ wi go sidɔm pan tripartite, lɛ wi go sidɔm pan dis. Wetin mek na naw dɛn de du am, pipul dɛn tink se dɛn fɔ du am, bikɔs dɛn bin de ɔl dis, dɛn bin de pan tɔk, dɛn bin de pan shɔ, dɛn bin de pan dialogue. So pipul dɛn tink se it is but necessary fɔ lɛ dɛn wet. Bɔt da tɔk dɔn dɔn, wi nɔ si ECSL prodyus di disaggregated result. Sɔmbɔdi go aks, "O, bɔt wi nɔ ɛva de si dɛn de prodyus disaggregated result." Dat na jɔs kɔmɔn dɛn de gi. Dɛn kɔl Dr. Christiana Thorpe, we na di electoral commissioner, to the tripartite discussion. Dɛn kɔl am to the investigation. Kɔl Nfa Ali, we na di, dɛn ɔl se nɔto so dɛn dɔn yuz fɔ kɔndɔkt ilɛkshɔn na Sierra Leone. Wi de kɔnt at regional level in front of all man. We wi dɔn satisfay, wi tek di balɔt pepa dɛn, bɔks dɛn, wi go bak to di national center in front of all man, di political parties dɛn, di observers dɛn, ɔl we dat kɔnsan, in front of dɛn, dɛn kɔnt egen. Na frɔm da wan de, na de di electoral commissioner de pul di rizɔlt, di fayv political parties fɔ lɛ dɛn go anawns se na dis pɔsin win. In that way, nɔbɔdi nɔ bin gɛt nid fɔ aks fɔ disaggregated data. Nɔ gɛt nid. Lɛ ɛnibɔdi gi mi evidence se SLPP, APC, NGC, ɛni political party dɔn ɛva aks fɔ disaggregated data. Wetin du? Bikɔs dɛn bin de kɔnt in dɛn presence. But here is a case we pipul dɛn tek wi back to the dark days, back to the uncivilized days. Dɛn go fɔ go kɔnt, dɛn stɔp counting. Dɛn dɛn go anawns rizɔlt. Dɛn stɔp tallying, dɛn dɛn go anawns rizɔlt. That is unacceptable under a democracy. That is unacceptable. Insay yu gɛt di rule of law. Una gɛt di infɔmeshɔn se polis ol Thomas Babadi dɛm, una dɔn yɛri frɔm dɛm ɔp to dis mɔnin we wi de tɔk to yu so? Wi dɔn sɛn wi lɔya dɛm, wi dɔn sɛn pipul dɛm we na ligal pipul dɛm fɔ go riprizɛnt. Di polis nɔ ivin de gi aksɛs to, as if na sɔm kriminal tin di pipul dɛm, sɔm kriminal ɔfɛns di pipul dɛm dɔn kɔmit. Di polis we go na AYV TV, di lay we i go lay de, da wan de, i erroneous, i kriminal dan wetin Babadi dɛm du. Far kriminal. Babadi dɛm nɔ kɔmit ɛni kraym fɔ rayt lɛta se i want fɔ riprizɛnt dɛn pipul dɛn ya bikɔs i want fɔ go na ECSL peacefully fɔ go protɛst. Ɔrayt, Mr. Warisay, kɔntinyu. Mr. Warisay, kɔntinyu fɔ de wit wi. Wi de bring in naw ASP Mohammed Bobson Senu, we na Deputy Head of Media fɔ di Salone Police, as i go ɔpdet wi bɔt Thomas Babadi Kamara ɛn Mr. Wadi, we de naw na dɛn kɔstɔdi afta we dɛn bin invayt dɛn fɔ go gɛt kɔnvaseshɔn wit di IGP. Gud mɔnin, ASP Mohammed Bobson Senu, and welcome to the Breakfast Show. Yeah, good morning and pleasure having me. All right, on the line, wi jɔs dɔn tɔk to Alhaji Mohammed Warisay, we se i de riprizɛnt a group called Concerned Sierra Leonean, we bin rayt to di Inspector General of Police fɔ gi dɛn pamishɔn fɔ kɔmɔt tumara, we na December 10th, fɔ ol a pisful protɛst usay dɛn want fɔ aks ECSL fɔ prodyus di disaggregated data of the June 24, 2023 elections. Firstly, stat fɔ ɔpdet di pɔblik about the status of the investigation we una se una want Mr. Babadi ɛn Wadi fɔ ɛp una wit. Aw fa una dɔn go wit dat? Yeah, basically, the matter is under investigation. Yeah? It's under investigation. You know, let us be honest with the facts. Mr. Thomas Babadi and Madi Williams, dɛn bin sɛn a lɛta to the Sierra Leone Police dated the 30th November. You know, dɛn de rikwɛst fɔ polis prɛzɛns fɔ lɛ de tumara bikɔs dɛn gɛt 38 mitin pɔynt dɛm we dɛn gɛt fɔ kɔnvaj fɔ kam ɔnto di ECSL ɛd ɔfis na Tower Hill if dɛn fel fɔ prodyus di rizɔlt bifo and on the 9th of this month, dat na tide, di dɛdlayn, dat tumara dɛn de kɔmɔt. Yeah. So we wi risiv dis lɛta, wi disayd fɔ kɔl dɛm. And the sincerity here has to do with the law. Di lɔ mek am vɛri klia. You look at section 17(1) of the Public Order Act amended in 2020. So says procession, yu de aplay to di Inspector General of Police ɔ yu notifay am. And 17(2) says the Inspector General of Police, in writing, fɔ infɔm yu wɛda i de alaw yu ɔ i nɔ de alaw yu. Ɛn if i de disalaw yu, i gɛt tin dɛn we i de luk at am. Bes ɔn dɛn tin dɛn de, i go disalaw yu ɔn dɛn wan dɛn de. Wan, i tɔk bɔt the public safety, the moral aspect of things. You know, di 17(3) se ɛni polis ɔfisa gɛt rayt fɔ stɔp ɛni prosɛshɔn we di Inspector General of Police nɔ alaw fɔ lɛ kɛri awt ɛniwe fɔ lɛ kɔntinyu across the country. Basically, that's the summary. Now, coming back to the issue proper, we, including dis man se una kɔl, wit ɛvritin, maybe bikɔs a nɔ tɔk in his favour, i brand mi da we de. Bɔt naw we wi risiv di lɛta, a nɔ bin ivin no dɛn tu jɛntulmɛn de. Una bin prɔmis fɔ ost mi. That was the day wi bin de ya. Na mi ost dɛn ya. Dɛn sidɔm na ɔfis, wi de tɔk ɔntil we dɛn nid dɛn, dɛn kɛr dɛn go na ANP. Dɛn de de, dɛn aks dɛn fyu kwɛstyɔn. Wich grup dis we i de rikwɛst fɔ dis? Dɛn se na Forum of Sierra Leone Network. Dis Forum of Sierra Leone Network. Naw, yanda una se Concerned Sierra Leoneans, bɔt dis na Forum of Sierra Leone Network. Una rɛjista? Se yɛs, dɛn rɛjista. Wi du dat. City Council, Sierra Leone Association of Non-Governmental Organization. Corporate Affairs, una rɛjista? Dɛn se nɔ. Wi gɛt dɔkyumɛnt we go sho se indeed una rɛjista? Dɔkyumɛnt nɔ de. Naw, ivin di adrɛs dated on that request we dɛn sɛn to di polis, we na 39 Main Street. Ɔfis de, bɔt na ɔda man in yon ɔfis. I nɔ gɛt nɔ biarin wit dis nem we dis above name mention. Nɔto dɛn gɛt da ɔfis de. Di man se da man nɔ am, di kaya, na jɔs lɛk a frɛn. Bɔt dis ɔfis nɔto de i de. Ivin we dɛn go, di lɛta de. Dɛn nɔ mit am de. Na wan ɔda pɔsin bin de de we se, oke, da man kin kaya, mi go sayn fɔ am, a go gi am. So yu si di dawt. Naw wi muv frɔm da pɔynt de. Dis we una gɛt so, yu de tɔk bɔt nationwide. Yu gɛt ɛni coordinator na di ɔda distrikt dɛn ɔ provinces in case ɛnitin go rɔng, udat dɛn go bi held responsible? Natin ɔf dɛn stɔf dɛn de. Wi kɔmɔt de egen. Dɛn gɛt list ova 2,000 nem dɛn we sɔm dɛn rayt nem dɛn, dɛn stɔp naw. Na nɔmba nɔmɔ naw, thumbprint, fingerprint, thumbprint, fingerprint. Yu no, sayn ɛn ɔda tin dɛn ɔl ova. Dɛn kɔl di nɔmba dɛn de. Dɛn kɔl a lot of good numbers we i nɔ bi reachable. Sɔm se, nɔ, mi nɔ aware. Ivin we polis de drɔp di kɔl, dɛn de kɔl bak fɔ kɔnfam se, nɔ, mi nɔ de de, a nɔ aware of anything. Mebi na grup nɔmɔ da pɔsin tek mi nɔmba. So yu si di dawt, di ambiguity surrounding all these things. Wi se nɔ, wɛl, una go investigate dɛn man dɛn ya further. Una gɛt ɛni fon? Fon sɛf sɛf, dɛn se nɔ, dɛn nɔ gɛt. We na tru fon dɛn bin dɔn de communicate. Dɛn gɛt ɔl di discussions. So basically, wi de investigate dɛn man dɛn ya fɔ wan, subversive activity. Subversive activity, ɛni activities we dɛn du we gɛt di tendency to destabilize the state, create prɔblɛm na di kɔntri, ɛn also dɛn de forge anɔda man in yon signature, bring in pɔsin in nem we di pɔsin de se no, he is not part of this thing. So basically, dɛn de ɔnda investigation. Ɛn a go tɛl yu, afta di security meetings, I will give details as the status of the matter, wetin fa dɔn unfold as aw di investigation de kɔntinyu ɔ progress. ASP, di det we dɛn put fɔ dis protɛst na tumara, ɛn naw i clearly sho se disagreement de bitwin dis patikyula grup ɔf pipul dɛn we se dɛn want fɔ protɛst tumara ɛn di Salon polis. Una dɔn by any chance gi dɛn di pamishɔn fɔ kɔmɔt tumara? If no, if dɛn kɔmɔt tumara, wetin go bi di penalties? Give permissions to anybody. I repeat, wi nɔ gi permissions to anybody. Wi issue out press release we gɛt fɔ tɔk bɔt di fakt se wi nɔ alaw dɛn, wi nɔ gi permissions to anybody. Ɛn a dɔn rid di necessary, I mean, provisions. If Inspector General of Police nɔ gi yu di permission ɔ i nɔ alaw yu fɔ du ɛni procession from one point to another or any part of the country, ɛvri polis ɔfisa na ɛni kɔna gɛt di rayt to stɔp. Ɛn di lɔ mek am vɛri klia. If yu go agens dat, yu commit an offence and the law go deal with you. So basically, that is the issue. And that is the stand of the security sector. And that is the stand of the police as member of the security sectors. Ɔrayt, ivin do yu se di Sierra Leone polis nɔ gi pamishɔn to ɛnibɔdi fɔ protɛst tumara, wi si ɔp to yɛstade a vidio bin kɔmɔt usay sɔmbɔdi ɛls we se in na pat ɔf dɛn Concerned Sierra Leonean ya so mek a vidio usay i de kɔnfam se dɛn go fɔ go ahead wit dis patikyula protɛst. Wetin na di prɛpareshɔn dɛn ɔf di polis in kes dis protɛst ya so apin tumara? Yeah, well, basically, yu no, sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, wi nɔ de underrate am as security apparatus. And basically, ɛni issues we gɛt fɔ du wit security, ɔ i dɔn apin, ɔ i nɔ apin yet, ɔ i plans to apin, wi go yuz am as a lesson learned, yu no, as management information to ensure se wi plan wɛl. As a body responsible for the maintenance of internal security, wi de ɔp to wi task, wi de ɔp to wi gem fɔ ensure se wi provide security fɔ ɛvribɔdi. Lɛ wi assume naw, dɛn se una kɔl pipul dɛn, lɛ dɛn kam, wi de gi dɛn mɔni. Nɔto ɔlman go na strit. Nɔto ɔlman go bi interested in da wan de. Nɔto ɔlman go ivin gɛt lazy fɔ se no. There are people na dis kɔntri we dɛn day-to-day activities na in dɛn de liv on. So dɛn nɔ want dɛn day-to-day activity go bi distɔb fɔ jɔs dis, I mean, di intrɛst ɔf few pipul na sosayti. Ɛn wi api, a lot of others we dɛn de kɔl, dɛn nɔ de tek rispɔnsibiliti se I'm part of that group de. Mi nɔ de de, ɔ mi du dis, mi de du dis. No. So basically, wi de ɛnkɔrej Sierra Leonean. Dis kɔntri na wi ɔl gɛt am. Ɛn dis kɔntri wi nɔ gɛt no ɔda say fɔ go. Lɛ sɔmbɔdi nɔ sidɔm na in yon kɔmfɔt zon, i de instigate ɔda pipul fɔ muv awt, fɔ kɛri awt di rispɔnsibiliti. Ɛn a go ɔlso wan tɛl yu se, so far di investigeshɔn, wi nɔ gɛt ɛni kɔnɛkshɔn wit ɛni ɔda pati. No pati, ivin wit man dɛn we de investigate dɛn, dɛn nɔ gɛt ɛni bearing. This is not party issue. Wi jɔs de investigate di pipul based on the fact se wi dawt dɛn ɛn dɛn gɛt tins dɛn fɔ ansa to di polis. So wi de ɛnkɔrej di jɛnɛral pɔblik fɔ menten dɛn pis, go abawt dɛn nɔmal biznɛs, lɛ dɛn nɔ yuz, I mean, yield to ɛni ɔf dɛn kayn stɔf dɛn de we gɛt di tɛndɛnsi fɔ kriet dispyut, we gɛt di tɛndɛnsi fɔ kɛri wi go biɛn bak na dis kɔntri. Wi rɛdi fɔ provayd sikyɔriti. Wi rɛdi fɔ sit wit ɛnibɔdi we wan du, ɔ, I mean, go abawt in yon nɔmal aktiviti ɔ i wan du ɛnitin. Di Inspector General, the door of the Inspector General of Police ɔlwez opin. Yu go na di prɔvinsiz, wi gɛt di rɛprizɛntativ dɛn de, wi gɛt di AIGs dɛn. Yu kin mit dɛn, yu kin mit dɛn ɛn diskɔs ɛnitin we gɛt bearing wit yu sikyɔriti. Aw wi fɔ sit togɛda ɛn provayd sikyɔriti fɔ ɛvribɔdi. ASP, bifo yu lɛf wi na di studio, Thomas Babadi ɛn Wadi Williams dɔn de na una kɔstɔdi fɔ ova 72 awas. Ɛn nɔmali, we una de du una investigeshɔn, dɛn 72 awas tek una lɔng fɔ chaj di pɔsin go kɔt. Way dɛn dɔn ste mɔ dan 72 awas? Yɛ, wɛl, basically, wi de luk at, in kraym, wi gɛt gravity of offences we di lɔ mek am klia, we either 72 hours, 3 days or 10 days. So from Wednesday to now, barely we are getting close to 6 to 7 days. So wi stil de within the stipulated time as di lɔ pamit di polis to ol on pipul. Ɛn a wan yuz dis opportunity, detaining somebody not a means of punishment. Wi gɛt rizin dɛn. Wan, wi kin detain sɔmbɔdi fɔ ol yu protective custody. Tu, wi kin detain sɔmbɔdi wayl polis de investigate di kes as and when needed, so dat wi go ebul gɛt am at di tɛm we polis nid am. Wi kin ɔlso detain sɔmbɔdi we wi no se if wi lɛf am fɔ gɛt am, i go bi vɛri difikɔlt based on dɛn tin dɛn de. So investigations basically nɔto ivɛnt we de stat tide ɛnd nɔmɔ so. Na a gradual process. So basically, these are some of the facts. Ɛn wi wan allay the fear of the general public that wi nɔ de yuz di polis ɔ polis nɔ de yuz ɛnitin to, I mean, intimidate di pipul. Wi gɛt di rayt to provayd, wi gɛt di rayt to maintain the internal peace for everybody, and equally so, wi de du am wit di klin ɛn jɛnyuin ɛn pyɔ at fɔ di pipul ɔf Mama Salone. Akɔdin to Wari se, frɔm we una arɛst Babadi ɛn di ɔda jɛntulman, ɔp til naw, dɛn lɔya dɛnsɛf nɔ ebul fɔ gɛt aksɛs to dɛn. Way di polis de privɛnt di lɔya dɛn ɛn ɔda pipul we want fɔ gɛt aksɛs to dɛn pipul ya? Yɛ, wɛl, lɛ mi mek am klia. Yu si, we a tɛl yu se, lɛ wi gɛt fɔ bi ɔnɛst. Na bitwin Gɔd ɛn man a de tɔk. Da de we a go na CID fɔ go intavyu Mr. Thomas Babadi wit di CID, a mit a lɔya de. A mit a lɔya de. Ɛn ivin we a de tray fɔ kɔmɔt, di lɔya in ɛnta. We i de sho riprizɛnteshɔn, in ɛnta. Na in di IO tɛl am se, "Lɔk di do." Na in di lɔya se, i fil se mi dɔn rɛdi fɔ go awt naw. I se, "No, if da man rɛdi fɔ go awt, i kin stil opin da do fɔ go awt." So, I mean, a nɔ no usay dis man in pul in yon nyuz, ɔ usay in pul in yon, I mean, infɔmeshɔn se no lɔya. Mebi da lɔya we go sɔntɛm nɔto, na dɛn tu bin tinap sɛf na di kɔridɔ dɛn de tɔk. Whilst mi ɛn di polisman de insay. We dɛn tɔk, di lɔya ɛnta. A nɔ jɔs aks fɔ in nem bikɔs na in ɛn di IO, di man we de investigate di kes, bin de tɔk. Ɔrayt. So, na a nyuz to mi we di man de fa distans we se nɔbɔdi nɔ ɛva go de we na a legal representation fɔ da man de. Yɛ, a bin sidɔm de, a witnɛs da wan de. Ɔrayt, ɔrayt, ASP Mohammed. Ahmed Bobson Senu, tɛnki we yu tɔk to wi dis mɔnin. Wi go de kɔntinyu fɔ kɔl yu fɔ gɛt update afta di sikyɔriti mitin we una go ol leta ɔn tide. Many thanks we yu jɔyn wi, ASP. Thank you. A pleasure having me here. Step into a world where every story is an adrenaline rush. From epic battles to apocalyptic chaos, Why Yard Simply Retelling Movies channel delivers the stories that keep your heart racing. Ready for the ride? Hit subscribe and turn on notifications to stay in the action. Join us in We Yard, where every retelling is unforgettable. Ɔlrayt, ɛn wi de kam bak na studio. Wi gɛt anɔda sikyɔriti sɛktɔ pɔsin, we na Abdul Karim Will, in na Director of Strategic Communications frɔm di Office of National Security. Wi jɔs dɔn earlier lisin to Alhaji Mohammed Warisay, we de tɔk fɔ a grup ɔf pipul we kɔl dɛnsɛf Concerned Sierra Leoneans. Tumara dɛn se dɛn de kɔmɔt amidst di chalɛnjis we dɛn dɔn gɛt wit di Salone polis. Dɛn biliv se dɛn rayt to di polis fɔ gɛt pamishɔn. Jɛnɛrali, lɛ wi luk at jɛnɛral sikyɔriti frɔm di ONS paspɛktiv. Aw priped di sikyɔriti sɛktɔ fɔ provayd sikyɔriti tumara? Thank you very much. Wi ɔlwez dɔn rimen prepared, following lessons we wi dɔn lan ova di piriɔd fɔ ensure se wi provayd di enabling environment usay ɛvribɔdi de go abawt in nɔmal biznɛs without any fear or favour. Di rizin fɔ wi ɛgzistɛns as a sɛktɔ na fɔ ensure se di conducive environment prevail fɔ lɛ divɛlɔpmɛnt tek ples. I go bi omitting in wi responsibilities if wi nɔ kɛri awt dɛn fɔnkshɔn dɛn de. I go bi a disservice to the nation if wi nɔ alaw pis fɔ prevail na sosayti. So wi rimen prepared. Wi kɔntinyu fɔ rez wi antennas fɔ kɔlɛkt di intelligence we wi rikwaya, di infɔmeshɔn we wi rikwaya, usay sikyɔriti go prevail. And in doing so, wi ɔlwez dɔn kɛri di pɔblik alɔng dat di sikyɔriti we wi de provayd na for and on dɛn behalf. And therefore, lɛ dɛnsɛf ɔlso ple dɛn yon pat positively by, one, refraining from engaging in lawlessness and indiscipline, ɛn nɔ adhere to incitement. A tɛl yu, pipul dɛn we de mek dɛn kayn kɔl ya, most ɔf dɛm, dɛn nɔ gɛt fɔ de na di strit, ivin if i gɛt fɔ kam fɔ go na di strit. Dɛn de abrɔd, respecting the laws of dɛn kɔntri dɛn usay dɛn de. Sɔm ɔf wi as wɛl dɔn de abrɔd, ɛn wi no se lɔ de de, law and order de de. Ɛnitin yu want fɔ du, yu gɛt fɔ go tru di lɔ. If yu jɔs jomp into di strit ɛn bigin fɔ du tin dɛn in a chaotic manner, di authorities dɛn yanda nɔ go alaw yu fɔ achiv da pɔpɔs de. So sɔm tinkin de we di unsuspecting member of a Sierra Leonean society nɔ ɔndastand di realities we sɔmbɔdi de abrɔd, i de ivin fek aksɛnt, i gi yu da kayn imprɛshɔn se i no wetin i de tɔk abawt, we di rialiti na dat i nɔ ivin ɔndastand wetin i de tɔk. I jɔs want fɔ yuz sɔm ɔda pipul dɛn, manipyulet dɛn emotions fɔ achiv in yon pɔpɔs. Na da kayn tin de na in mek wi de apil to di pipul dɛn we de na Salon. Bɔt a tink se ova di piriɔd, afta di lɛsins ɔf October, I mean, August 8, 9 and 10, and even the attempted coup d'etat last year, several efforts dɔn ɔlso bin made fɔ du dɛn kayn tin we go destabilize the state. Bɔt di pɔblik dɔn kam awt very strongly ɛn dinay da wan de. So wi want fɔ dɔf wi at to dɛn ɛn kɔntinyu fɔ aks ɔn dɛn ɔn di nid fɔ lɛ dɛn fɔnkshɔn within the provisions of the law. I mean, Salon na a liberal democratic state we rɛkɔgnayz rights, freedoms and liberties. But in the course of attaining dɛn fridoms dɛn de, di lɔ ɔlso mek prescription as to wetin na yu rispɔnsibilitis. Se, fɔ ɛgzampul, ɔn di rayt fɔ dɛmɔnstreshɔn, ɔn di rayt fɔ protɛst. Although most often than not, di tin we pipul dɛn de kɔl na ya protɛst na actually riotous conduct, bikɔs if yu fala di trɛnd, recent happenings, pipul dɛn go dɔn pripia di minds of the public se, o, de kam, na dis kayn denjarɔs tin we go kam du. Riots nɔ accepted anywhere by law, anywhere na di wɔl. Demonstrations na wan dɛn we, apart from putting a face onto demonstration, i gɛt fɔ bi genuine in your cause. Lɛ wi tek an ɛgzampul ɔf dis patikyula wan we wi gɛt na wi an. Kɔntrari to wetin di las spika ɔ di spika bifo di polisman de tɔk, se dat yu nɔ nid fɔ sik kliarans frɔm di polis. Di lɔ na Salon i stet se, bɔt wi sinsɛ nɔ kot am, di Public Order Act 1965, we dɛn amɛnd in 2020, i se rayt ɛn infɔm di Inspector General of Police. Sidɔm wit di Inspector General of Police ɛn dɛn i gi yu ɔtɔriti based on several tins we yu go dɔn tek intu kɔnsidareshɔn. Yu dɔn mɛnshɔn di wan dɛn de. This particular letter in question was not actually even asking the police for clearance. It was demanding the police fɔ kam jɔyn an illegal activity. I mean, dɛn se in lɔ, yu we de sik ɛkwiti, yu fɔ du ɛkwiti. Ɛkwiti na fairness. Yu we de kam to ɛkwiti, yu fɔ kam wit klin ans. Yu nɔ go swɛl yu ans, dɛn yu ɛkspɛkt se yu want fɔ achiv sɔm patikyula pɔpɔs. I mean, the details of election conduct or what have you, na di political aspect of am. But we know that addressing electoral concerns or concerns around elections, di due process de, ɛn dat na di kɔt. Going to ECSL from now till thy kingdom come, fɔ lɛ dɛn provayd fɔ yu disaggregated data, na jɔs a waste of time. Yu nɔ go yield ɛnitin out of am. So wetin go apin in the event that dat wan nɔ apin? Na dat wan na wi kɔnsan. So di sikyɔriti aspɛkt of am, na in na wi yon kɔnsan fɔ ɛnshɔ se law and order prevail. From the security lens, usay una de fil se di kɔnsan Sierra Leoneans dɛn mis dis dɛn ol protɛst we dɛn want fɔ du? Usay dɛn mis am? Usay dɛn go rɔng? I rɔng ab initio from the very beginning. Bikɔs nɔto a grup fɔ go to ECSL fɔ go dimand frɔm dɛn fɔ lɛ dɛn gi dɛn rizɔlt. I mean, di lɔ dɛn klia. In fact, dis provishɔn, i de na wi kɔnstityushɔn, that if you get issues with elections result or the conduct of an election, go to the Supreme Court. If yu nɔ go na Supreme Court, dɛn yu se yu de go to ECSL ɛn dimand dɛn fɔ lɛ dɛn gi yu wetin dɛn nɔ go akchuali gɛt fɔ gi yu, dɛn yu go bigin fɔ pridikt di awtkɔm. If dɛn nɔ gi mi am, wetin go gɛt fɔ apin at the end of the day? So na dat kin mek at times wi kin se, wi we gɛt di bɛnifit ɔf ɛdyukeshɔn ɔ we de in positions of authority, wi gɛt fɔ mek kɔnshɔs ɛfɔt fɔ gayd ɔda pipul we de fala wi. Bikɔs fɔ dɛn pipul dɛn de, ɛnitin we wi tɔk na gɔspɛl trut. If wi gi dɛn ɔltanativ fakt, na dɛn fakt dɛn de, na in dɛn go akt ɔn. Ɛn most often na da wan de, na in de lid pipul intu prɔblɛm. Ɛn sɔntɛm kin dɔn du so ivin dɛn prɔblɛm. Dɛn nɔ sɔpoz, dat dɛn onli de jomp intu am bikɔs sɔmbɔdi se jomp. Dɛn nɔ ivin aks wetin a fɔ jomp fɔ. Dɛn go jɔs se aw fa a fɔ jomp ɔ aw ay a fɔ jomp. A tink fɔ mi, i rɔng. We pipul de fala yu, dɛn de lisin to yu vɔys, yu nɔ gɛt fɔ tek advantej ɔf dat dɛn fɔlɔwaship. Yu nɔ fɔ manipyulet dɛn intɛnshɔn. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn we pipul dɛn de tɔk so, gi dis, mek, yu no, want fɔ deviate from the realities. Na jɔs fɔ manipyulet pipul dɛn we unsuspecting. And at the end of the day, di awtkɔm ɔf am, i go bi at the detriment of dɛn pipul dɛn we dɛn go dɔn sɛn intu harm's way. Taking into consideration instances dɛn we dɔn apin, lɛ wi go bak to di Ɔgɔst 10 protɛst, aw blɔdi i bin bi. Ɛn naw anɔda grup dɔn kɔmɔt se dɛn de kɔmɔt na difrɛn lokeshɔn dɛn nationwide fɔ dimand fɔ disaggregated data of the June 24th, 2023 election. Di sikyɔriti sɛktɔ at any point fil wɔrid? Wi very much concerned bikɔs na bɔt di neshɔn wi de tɔk bɔt. Dɛn ivɛnt dɛn we yu rɛfrɛns so, dɛn hɔt Sierra Leone. Dɛn lid to a lot of losses, economic losses, lives, property, and the disruption of the normal functioning of society. Dɛn tɛm dɛn de, wi lɔs ɔfisa dɛn, sɛvin in nɔmba, we bin de in yunifɔm, we de pafɔm a fɔnkshɔn. Brutally murdered in the streets of Freetown. Na Kamakwie, dɛn bɔn dɔŋ a ol baraks because people were misinformed by some other people on social media. Dɛn bɔn gɔvmɛnt bɔs dɛn, dɛn distrɔy prayvet ɛn pɔblik prɔpati. Civilians dɛn day needlessly. I mean, i tan lɛk sɔm pipul dɛn, dɛn kwik fɔ fɔgɛt. Ɛn mebi sɔntɛm kin de, dɛn de fɔgɛt deliberately bikɔs dɛn nɔ de directly involved in the process. Dɛn jɔs de sɔm say in a rum, mebi ɔnda bed sɛf, ɛn bigin fɔ gi dɛn kayn instrɔkshɔn dɛn ɔnto pipul. So wi kɔnsan, wi dɔn lan a lot of lessons, bitter ones though, frɔm dɛn kayn tin dɛn. Na dat mek in layf, tɛm dɛn fɔ de we dɛn go se enough is enough. A tink wi dɔn rich a stej naw we wi ɔl fɔ se, no, we can't allow this fɔ kɔntinyu all through and through, bikɔs dat nɔto wetin di pipul of Sierra Leone de luk fɔwad to. Majority of the Sierra Leonean population we mi sabi, especially we de na Salone, na on a daily basis dɛn de fɛn fɔ dɛnsɛf. If yu de ɔlwez kam ɔp wit dɛn pronouncement dɛm, tumara wi de kɔmɔt, nɛks tumara wi de kɔmɔt, ɔlmos det dɛn dɔn sɛt abawt kɔmɔt, kɔmɔt, kɔmɔt for selfish reasons. It means yu de rili hɔt di vɛri pipul dɛm, lɛ wi assume, we yu klem se yu gɛt kɔnsan ova. Most of dɛn tin dɛn we dɛn de kɔl so, apart from the economic loss we gɔvmɛnt de incur, i ɔlso de afɛkt di ɔdinari treda. I ɔlso de afɛkt di ɔdinari oms. Na dat wan de wi want fɔ kɔntinyu fɔ si. As a sector, wi dɔn vow dat wi nɔ go gɛt a repetition of dɛn events dɛn de. Ɛn wi go ple wi rol professionally fɔ ensure se wi nɔ go to da kayn stej de usay pipul dɛn go tek wi abak. Wi remain prepared, wi remain rɛdi. Na dat mek dɛn engagement dɛm na lɛkɛ di soft power policing. Fɔ lɛ wi gi di pɔblik enough information. Dɛn se knowledge is power. We wi dɔn gi yu infɔmeshɔn, wi dɔn tɛl yu in plain terms, objectively, with devoid of any sentiment, on the need fɔ lɛ yu function within the law. Fɔ lɛ yu ɔndastand se dis pɔsin we de tɛl yu so, if i bin de na Salone, i nɔ go go de bikɔs i no se i de against the law. Therefore, yu we mebi go bi tempted fɔ biliv se da vidio we sɔmbɔdi du, a Dr. Conteh, de kɔl ɔn pipul dɛn go de de tumara ɛn da kayn tin, a tɛl yu, not even in pɛts nɔ go de na strit if dat de apin sɛf. Let alone so ɛni famili mɛmba. I go tɛl dɛm if i de away from the country sɛf, tɛl dɛm se, una nɔ go de o, ɛn da kayn tin de. So na jɔs misinforming the public, mischievousness fɔ kɔntinyu fɔ put pipul into harm's way. And at the end of the day, if yu tink se yu go du da tin de, dɛn wi we gɛt a responsibility fɔ ensure se law and order de na sosayti, wi nɔ de tek akshɔn, dɛn yu de mek a mistek. Ɔrayt. Bikɔs wi responsibility na fɔ ensure se sanity prevail na sosayti. Ɔrayt, lɛ wi go ova to Alhaji Mohammed Warisay, we de ya fɔ riprizɛnt di grup we kɔl dɛnsɛf Concerned Sierra Leonean, we se dɛn de kɔmɔt tumara. Wi dɔn yɛri frɔm di sikyɔriti sɛktɔ. Wi tɔk to di Deputy Police Media, ɛn ɔlso wi dɔn tɔk to ONS we de wit wi na di studio. I clearly sho se una grup Concerned Sierra Leonean nɔ gɛt di pamishɔn frɔm di sikyɔriti sɛktɔ, ɛn according to Abdul Karim wil naya, nɔbɔdi nɔ go tek dɛn unaware egen, lɛk wetin bin apin during August 10th. Dɛn prepared to protect life and property. Amidst ɔl dɛn controversy dɛn ya, una pipul dɛn go stil kɔmɔt tumara? Khadija, mek a tɛl yu fɔ fakt se na ova 1 milyɔn pipul dɛn de kɔmɔt tumara. Sierra Leoneans dɛn vɛri determined dis tɛm. Dɛn vɛri determined fɔ ɛnd Maada Bio in impunity. Dɛn vɛri determined fɔ ɛnd di ECSL dɛn impunity. We cannot continue to have a government wherein people that are representing that government come to the public and lie to them about their dealings with ordinary civilians. Khadija, a prɔmis yu se di pipul ɔf Sierra Leone, dɛn determined. Na 12,400 community leaders na dɛn sayn di petition. Those community leaders gɛt 2,000, 3,000 followers. Ɛn dis gɛt fɔ apin all over the country. Freetown, Bo, Kenema, Makeni, you name them. Pipul dɛn prepared fɔ kɔmɔt, fɔ sho dɛn dissatisfaction in a peaceful manner. Di pipul dɛn we de na di sikyɔriti sɛktɔ ɔnda Maada Bio, na dɛn rispɔnsibul fɔ di violence in all of the demonstration we wi dɔn si ɔ protest we wi dɔn si na Sierra Leone. We Francis Ben Khalfallah ɛn di Renaissance Movement bin rɛdi fɔ kɔmɔt in 2014 ɔ 2015, we dɛn aks di polis fɔ polis protɛkshɔn, polis gi dɛn protɛkshɔn. Francis Ben Khalfallah dɛn kɔmɔt. Nɔbɔdi, no kroko nɔ krach nɔbɔdi. Nɔbɔdi nɔ gɛt injured. Bɔt frɔm we Maada Bio kam, di sikyɔriti fɔs dɔn tɔn sikyɔriti fɔs we na gɔvmɛnt nɔmɔ dɛn de protɛkt. Di pɔsin we a de tɔk abawt, we a se Francis Ben Khalfallah, tide in na di Anti-Corruption Commissioner. In grup, we na Renaissance, dɛn bin sɛn di sem tin we wi de tɔk bɔt so to di polis, se wi want protɛkshɔn. Wetin du? Wi gɛt rayt fɔ asɛmbul. Wi nɔ want fɔ dɛmɔnstret. Wi nɔ want fɔ go kɔz trɔbul. Na asɛmbul dɛn de go asɛmbul ɔnda di Salone Constitution, right to freedom of assembly is guaranteed. Yu nɔ nid fɔ aks polis kliarans fɔ da wan de. Mista Warisay, ivin do we una nɔ gɛt pamishɔn frɔm di Salone polis, yu se una de kɔmɔt tumara. Aw jɛnyuin dis grup bi? Bikɔs wi lisin to Mista Will we wi gɛt na di studio. I se most ɔf dɛn pipul dɛn ya so na out of selfish reasons, nɔto di pipul ɔf Sierra Leone una gɛt at heart. Aw jɛnyuin dis protɛst bi? If na bin sɛlfish rizin, Mista Thomas Pa Alli Babadi ɛn Wadi Williams we dɛn arɛst, we de na ditɛnshɔn rayt naw, dɛn nɔ fɔ prizɛnt dɛnsɛf se, yɛs, luk wi, lɛ wi kam tɔk fɔ wetin una kɔl wi fɔ. Bɔt dis polis ɛn dis sikyuriti apparatus, dɛn dɔn kɔntinyu fɔ bi dishɔnɛst to dɛnsɛf ɛn to di pipul ɔf Sierra Leone. Di vɛri ONS we dis man de riprizɛnt, na di ONS durin di ilɛkshɔn, na dɛn stɔp una, di prɛs, fɔ de anawns di rizɔlt frɔm di polin sɛnta, jɔs lɛk aw wi dɔn yus fɔ de du am ɛva sins wi de gɛt ilɛkshɔn frɔm 2007. IRM de kam, tek di kɔnstityuɛnsi dɛn, gɛt dɛn kɔrɛspɔndɛnt dɛn, gɛt dɛn ripɔta dɛn, dɛn de anawns di rizɔlt as dɛn de trikul in, as dɛn de kam in. Jɔs bikɔs dɛn bin dɔn plan, as a stet, dɛn bin dɔn plan fɔ stil di ilɛkshɔn in Maada Bio in fevɔ. Dis vɛri ONS, na dɛn kam awt, put awt a press release, se no redio steshɔn, no prɛs, nɔ fɔ de anawns di rizɔlt as a de go. Khadija, naw kam to di crux of the matter. Di crux of the matter na dat dis polis sɛf dɔn kam kɔnfam to yu naw se Thomas Babadi nɔ kɔmit no kraym. Dɛn nɔ kɔmit no kraym ɔnda di lɔ. Di say we i tɔk bɔt, we i se na signecha dɛn fɔj, a dɔn gɛt pɔsɛshɔn ɔf dɛn dɔkyumɛnt dɛn. A dɔn put am na di pɔblik. A go sɛn am to yu, Khadija. Mek yu si se ɔl di pipul dɛn we sayn, no wan nɔ gɛt nɔmba. Wetin mek i de du da wan de? Na fɔ lɛ i prizɛnt a kes to di pɔblik fɔ se dɛn man dɛn de kɔmit kraym bay fɔjin pipul dɛn nem ɛn put am awt, bɔt dɛn nɔ gɛt no nɔmba, no nɔmba nɔ de. Misɛf dɔn du pɛtishɔn dɛn plɛnti ɔnlayn. Yu nɔ de aks fɔ nɔmba. Akɔdin to di pɔynt na dat, Mista Warisay, i mek mɛnshɔn se we dɛn ol Mista Babadi dɛn na di mitin, dɛn prizɛnt dɛnsɛf as mɛmba ɔf FOSI, we difrɛn frɔm di Concerned Sierra Leoneans dɛn. Yu aware of that? A tɛl yu, a prɔmis yu, di polisman, na erroneous stetmɛnt i dɔn kam mek dis mɔnin. I dɔn kam lay plɛnti agens dɛn man dɛn, jɔs bikɔs di man dɛn de na lɔkɔp. Jɔs bikɔs di man dɛn de, dɛn detain dɛn. Thomas Babadi, mi dɔn no am fɔ ova 20 ia. Thomas Babadi in ɔganayzeshɔn na FOSLYN, Forum of Sierra Leonean Youth Network. Wadi Williams in ɔganayzeshɔn we i de gɛt na pressure group. Bɔt Thomas Babadi, in ɛn Wadi Williams, dɛn kɔl dɛn kam togɛda, dɛn pipul dɛn kɔl dɛn kam togɛda bikɔs di 12,400 pipul dɛn cannot go to the police. So wetin dɛn du? Dɛn se, una sayn dis lɛta fɔ wi so dat una go riprizɛnt wi, so dat dɛn go no se wi na Sierra Leoneans. We di man kam to yu, yu nɔ nid fɔ aks am. 1 minit. Please, 1 minit. Dɛn ova 12,000 pipul ya we yu de tɔk bɔt so, naw wi jɔs lisin to ASP Mohammed Bob Sinsenu se most ɔf dɛn signecha ɛn nɔmba dɛn de nɔ ɛgzist bikɔs dɛn kɔl di nɔmba dɛn. Sɔm pipul de dinay se dɛn nɔ ivin gɛt kɔnsɛnt aw dɛn nem ɛn nɔmba dɛn de go na di list. Khadija, that's what I'm telling you now. A se, no, yu si, wi gɛt fɔ stɔp dis. Wi gɛt fɔ stɔp dis. Bikɔs dis era gɛt fɔ pas. Wi gɛt fɔ rili stɔp wetin wi de du to wi Sierra Leone, wetin wi de du to wi kɔntri. Khadija, a prɔmis yu, a bɛt da polisman, lɛ i prodyus to di pɔblik. Lɛ i prodyus to di pɔblik dɛn nem dɛn de ɔf dɛn petitioners dɛn, if ɛniwan de de we gɛt fon nɔmba. Wetin i wan prizɛnt? Na fɔ jɔs prizɛnt a kes, lɛk se di man dɛn fɔj. I dɔn tek dɛn 2 mɔnt, 2 mɔnt fɔ put togɛda dɛn nem dɛn we yu de tɔk bɔt so. Na dɛn nem ɛn signecha, dɛn nem ɛn signecha, not even adrɛs, bikɔs wi want votas dɛn fɔ sho se Dat na to NEC ɔ to ECSL fɔ sho se dɛn nɔ satisfied. So yu nɔ go jɔs wit ɛmti tɔk. Yu nid fɔ gɛt di buy-in of Sierra Leoneans dɛn. Di man kam naw, i de tɛl yu se na email, na de dɛn risiv di lɛta we dɛn sɛn to di polis. Aw yu kam du dɛn kayn tin dɛn de to di pɔblik? Wi dɔn no di polis fɔ bi a polis fɔ so we gɛt integrity. Na dat wi no, na dat wi tink se. Na wich mod una bin yuz fɔ gɛt ova 12,000 pipul fɔ sayn da pɛtishɔn de? Was it a face-to-face meet all over the country? Yɛs, Khadija, Mabel. Mi vɔys de echo. A nɔ no if yu oke. Mabel, dis na face-to-face, coordinators dɛn on the ground from all over Sierra Leone. Na dɛn go ɛn gɛt dɛn signature dɛn ya. Na dɛn go ɛn gɛt dɛn nem dɛn ya. Na dɛn go ɛn gɛt dɛn pipul dɛn ya we se, yɛs, mi a vot, a nɔ yɛri bɔt mi vot, a want fɔ yɛri bɔt mi vot. Bɔt lɛ wi tɔk bɔt di issue, Mabel. If sɔmbɔdi go to yu, yu nɔ wan gi am pamishɔn, yu fɔ arɛst am, dɛn yu kam na pɔblik, bigin lay pan am, se yu dɔn fɔj, se yu dɔn dis, yu dɔn da wan de, o, di pɔsin nɔ gɛt adrɛs. Ɔl dat nɔ mata, i nɔ relevant. Wetin yu fɔ dɔn aks di man fɔ, na in national ID card. Lɛ i pruv se na Sierra Leonean. That's all. Ɔ in paspɔt. Lɛ yu pruv se na Sierra Leonean. Bɔt fɔ lɛ yu kam de pɔblik, yu kam tɛl di pɔblik se dis man nɔto in gɛt da ɔfis. A dɔn sabi Babadi fɔ mi a lɛf Salon bikɔs Babadi bin de occupy mi ɔfis. Fɔ mi lɛf Sierra Leone, Mabel, na dat 37 Main Street, na de Babadi de occupy. So at this point, so a nɔ ɔndastand wetin na ɔl dat, i nɔ gɛt ɛni relevance into this case. At this point, if Mr. Babadi and the other gentleman we go riprizɛnt di rɛst ɔf di ova 12,000 pipul we sayn dis pɛtishɔn, if dɛn de na polis kɔstɔdi, dɛn yu se di protɛst de kɔntinyu tumara as planned. Aw yu we de na di diaspora plan wit yu ɔda kɔmpin dɛn fɔ protɛkt di layf ɔf dɛn wan dɛn we una dɔn tɛl fɔ kɔmɔt na do, being that di sikyɔriti sɛktɔ dɔn strongly wɔn dɛn se lɛ nɔbɔdi nɔ kɔmɔt? Aw una plan fɔ protɛkt dɛn? Wɛn i kam to Maada Bio, fɔ protɛkt Maada Bio as an illegitimate president, di security forces, di security apparatus, lɛk wetin ONS du fɔ mek shɔ se di prɛs nɔ anawns di rizɔlt as dɛn bin de yus fɔ du am, dɛn go ɔlwez gɛt rizin fɔ tɛl yu se una nɔ kɔmɔt na do. Bɔt a dɔn gi rɛfrɛns na ya. Wɛn Francis Ben Kaifala, we na di kɔmishɔna fɔ di Anti-Corruption Commission ɛn in Renaissance Movement, we dɛn bin rɛdi fɔ kɔmɔt ɔnda di APC, bikɔs polis alaw dɛn, we dɛn go awt, nɔbɔdi in kroko nɔ krach, nɔbɔdi nɔ wund, nɔbɔdi nɔ gɛt prɔblɛm. Wɛn di polis rɛdi fɔ alaw sitizin dɛn fɔ ɛksasayz dɛn rayt, nɔbɔdi nɔ go gɛt prɔblɛm. Bɔt wans di polis se, nɔ, na rayt wi de trampul ɔpɔn am, wi go kɔntinyu fɔ trampul ɔpɔn am. Wetin du? Bikɔs wi no se di prɛsidɛnt we wi gɛt i illegitimate, na dat yu kin fɛn awt se na de yu gɛt ɔl dɛn chaos de. Bɔt if pipul dɛn se dɛn de go fɔ go protɛst, fɔ go protɛst, fɔ go tinap. Mr. Warisay, di kwɛstyɔn, se nɔ, na de yu de bring dɔŋ di prɔblɛm. Di kwɛstyɔn we dɛn aks yu na aw yu we de na Amɛrika ɛn yu ɔda kɔlig dɛn we de na di diaspora de kɔl fɔ dis protɛst. Aw una we de yanda go protɛkt pipul dɛn tumara? Bikɔs i clearly sho se di sikyɔriti sɛktɔ nɔ gi dɛn pamishɔn fɔ kɔmɔt. Bɔt una se ova 12,000 pipul de kɔmɔt tumara. Aw yu we sidɔm na Amɛrika go protɛkt pipul dɛn? Nɔto 12,000 pipul de kɔmɔt tumara. A se wi de ɛkspɛkt ova 1 milyɔn pipul de kɔmɔt tumara. Na dat mek wi dɔn infɔm di intanashɔnal prɛs, wi de awtsayd, bɔt fɔgɛt bɔt ɔganayzin. Nɔto wi de ɔganayz dis protɛst. Khadija, this is organic. Dis na Sierra Leoneans dɛn on the ground. Na dɛn disayd fɔ put dis protɛst togɛda. Mi, a jɔs de na ya bikɔs dɛn man dɛn de we de on the ground, we want fɔ kam protɛst, dɛn de fred. So mi de riprizɛnt dɛn wan dɛn de fɔ provayd a vɔys fɔ dɛn. Bikɔs da man we sidɔm na studio so ɛn di polisman yu jɔs tɔk to, if dɛn si dɛn pipul dɛn na strit, wan bay wan, dɛn go arɛst dɛn. Bɔt tumara, di pipul dɛn ditamin fɔ kɔmɔt in the hundreds of thousands bikɔs dɛn no se na dɛn God-given rights. Dis 12,000 pipul dɛn we yu si we put da pɛtishɔn togɛda, those are community leaders. A de se am repeatedly. Those are community leaders we de kɔntrol thousands of pipul dɛn na dɛn difrɛn kɔmyuniti dɛn. Ɛn fɔ wi, wi de se to di Salon polis, dɛn nɔ luk at wi bikɔs wi de diaspora. Ivin do wi gɛt wi rayt fɔ sɔpɔt ɛnitin we wi want fɔ sɔpɔt, dɛn fɔ luk ɛn adrɛs the concerns of the people on the ground na Sierra Leone. Bikɔs na di pipul dɛn on the ground na Sierra Leone, na dɛn disayd se dɛn de go awt fɔ go protɛst peacefully. Dɛn want fɔ du am. I de na di lɛta, i de na di press release dɛn, i de ɔlsay se we are going out peacefully. Wi want fɔ go protɛst peacefully. Wi nɔ want fɔ go kɔz no mayhem. Wi nɔ want fɔ go kɔz no trɔbul. Bɔt yet, di man dɛn go fɔ lɛ una go tɔk lɛk civilized pipul dɛn. Una tɔn things around, una detain dɛn. So na dat mek yu yɛri sɔmbɔdi ɛls kɔmɔt se mi na pat ɔf it. Jawari se, wi de de, tumara dɛn de pul 1 milyɔn pipul dɛn, akɔdin to am, ɛn natin nɔ go stɔp dɛn. Ɔldo una na di security sector nɔ gi dɛn pamishɔn. Yu si, Khadija, a nɔ rili want fɔ de into banter wit Mr. Warite. Na in rayt fɔ se wetin i de se, bikɔs na in opinion. In na Sierra Leonean, in na human being, ɛn a rɛspɛkt da wan de. Bɔt a assure yu se di pipul ɔf Sierra Leone, dɛn dɔn no di triks we pipul dɛn kin yuz fɔ bring dɛn kam into harm's way. A shɔ se ɛvri reasonable being go ebul fɔ decipher bitwin tu sɛt ɔf pipul, udat min wɛl fɔ am ɛn udat min rɔng fɔ am. If sɔmbɔdi de tɛl yu se go put yu an insay faya ɛn pul banga de wit yu bare hands, ɛn sɔmbɔdi de tɛl yu se duya nɔ go nia da faya de, i dɔn du fɔ lɛ yu no se dis pɔsin we de tɛl mi se lɛ yu nɔ go nia da faya, na in min wɛl fɔ yu. Ɛn a lot ɔf di stetmɛnt dɛn we Mr. Warisay mek, yɛ, i de within in rayt. I mek several references, ɛn a shɔ se di pɔblik intelligent inɔf fɔ ebul fɔ decipher udat de lay ɛn udat de tɔk di trut. So a nɔ go want fɔ tɔk also on dat. On the aspect of ONS stopping journalists fɔ anawns elections, yu si, that is so outrageous bikɔs wi ɔl de na ya, IRN kɛri di elections frɔm day one. Na ɛvri drɔp we dɛn kɔnt, IRN de anawns am. Mi, a bin de na IRN almost all of the time we dɛn dɔn anawns ilɛkshɔn rizɔlt frɔm ɛvri kɔna ɔf di kɔntri. I think the concern was the independent publication of result, i gɛt di tendency fɔ spak violence. If, for example, yu go na Kissy nɔmɔ, dɛn yu pɔblish se Kissy na 1,000 vot dɔn kɔmɔt fɔ dis pɔsin. Yu go gi di pipul dɛn false hope, false impression, se na da kayn tin. Ɛn fɔ gɛt a coordinated one, na dat mek, na bin di apil, ɛn a shɔ se dat bin apin ɛn i ɔl go wɛl. On the other references in terms of demonstrations in the past, a tɛl yu, most often than not, na naw bɔku pipul dɛn de no se Renaissance Movement bin du da kayn demonstration. Ɛn dɛn tɛm dɛn, na di sem security sector we wi de tɔk bɔt, na in bin de in chaj. Wi no wetin dɛn bin mit as requirement bifo dɛn go into da wan de. Bɔku pipul dɛn nɔ ivin no. But here is a situation. Lɛ wi go bak to August 8, 9 and 10. If sɔmbɔdi fɔ bi ɔnɛst wit insɛf, even before the demonstrations or the riots, dɛn dɔn pripia di pɔblik in maynd se on XYZ date, na dis, dis wi de kam du. In the process, use abuses, vilify pipul, yu no, i basically diktet wetin di mayhem we de want fɔ kam unleash on society. Na da kayn tin de, na in polis, a shɔ se polis yesteryears, polis tide ɔ polis in the future nɔ go alaw dat fɔ apin bikɔs i de against the law. I contravenes, nɔto wan we ɛni decent society fɔ aksɛpt. Ɛn i klia se dɛn pipul dɛn we de overseas, sɔm tinkin de, bikɔs sɔm ɔda pipul dɛn bak om kin tink se we sɔmbɔdi de overseas, i gɛt ɔl di ideas ɛn da kayn tin, ɛn therefore, we i tɔk na a voice of conscience, sɔm pipul dɛn kin tɛn fɔ jomp ɛn fɔl into dɛn big tin de. Bɔt di reality, nɔto so i bi. Bɔku pipul dɛn de overseas we sidɔm de, dɛn nɔ no natin bɔt governance. Dɛn nɔ no natin bɔt running a state. Ɛn yet dɛn sidɔm na dɛn cozy environment dɛn de, dɛn bigin fɔ mek outrageous statement. Dis patikyula wan, di lɛta in kwɛstyɔn, na demand and an affront to state security. Di pipul dɛn de se, we wi de kam so so tɛm tumara, yu fɔ kam jɔyn wi ɛn provayd sikyuriti fɔ wi. In the process, dɛn ivin bigin fɔ mek a lot of allegations, one-sided allegations. Dat na polis go du dis, na polis bin kil dis, na polis bin dan de. Dɛn nɔ mɛnshɔn ɛnitɛm about the brutal murder of police officers, about the burning down of police stations. I mean, na dat wan de wi want fɔ a society we want fɔ bi among the civilized nations of the world? Di sikyuriti sɛktɔ, if dɛn 1 milyɔn pipul ya so kɔmɔt, lɛk, akɔdin to wetin we a si se dɛn de ɛkspɛkt da nɔmba fɔ kam awt. So dis wan na jɔs fɔ stroke fear in members of the public. A shɔ se sɔntɛm i izi fɔ tɔk dan fɔ du am. Mi, a want fɔ tɛl yu, with all of the education we wi dɔn provayd fɔ wi Sierra Leonean population, especially the youth, dɛn nɔ go fɔl fɔ dɛn kayn chip kɔls dɛn we sɔmbɔdi de mek. Wi de pul 1 milyɔn pipul, wi de pul wan de ɛn da kayn tin. Usay yu gɛt dɛn kayn nɔmba dɛn de? Na jɔs lay. We apin Ɔgɔst 8, 9 ɛn 10, Mista William. Wi bin kam bak, wi tɔk bɔt di ishu dɛn ya. Yu nɔ bin kɔnfidɛnt se pipul dɛn go kɔmɔt. So, lɛk a se, once bitten, twice shy. Afta Ɔgɔst 8, 9 ɛn 10, sɛvral ɔf dɛn kayn kɔl ya we dis man de mek dɔn ɔlso mek di rawnd. Wi kam bak ɛn kɔnshɛntayz di pɔblik agens dɛn kayn tin. A shɔ se di pɔblik dɔn bi kɔnshɛntayzd inɔf fɔ no di triks. Bikɔs bɔku bɔku tinkin de. Yu si frɔm di angul we Mista Warisi de kɔmɔt, mek, yu no, unguarded statements, mek descriptions ɛn da kayn tin. Bɔt nɔto dat mi a fɔ go intu. Di pipul dɛn dɔn ɔndastand se yu gɛt fɔ fɔnkshɔn within the provisions of the law. Ɛn dat satin tin dɛn we dɛn bin dɔn de jɔmp intu ɛn tek akshɔn, na because they were ill-informed. I mean, na di denja dan de we soshal midia dɔn kɔz fɔ wi. Soshal midia ordinarily sɔpoz fɔ bi sɔntin we fɔ be used fɔ accelerate development, fɔ accelerate communication ɛn revolutionize am. Bɔt in wi kes, pipul dɛn de yuz am to a good effect fɔ propagate lies, fɔ du misinformation, incite pipul, ɛn da kayn tin. A shɔ se ivin if di spika gɛt a om fɔ rɔn, i go want fɔ rɔn am in decorum. I nɔ go alaw a situation usay pipul dɛn within in famili go kam put tin dɛn, go kam du tin dɛn, engage in tin dɛn we go obstruct the normal order ɔf da in om de. So, ɛn lɛk a se, wi rispɔnsibiliti ɔ di rizin fɔ wi ɛgzistɛns na fɔ provayd sefti ɛn sikyuriti. Ɛn wi de du dat de dispassionately without any sentiment attached. Bikɔs na dat de na wi nachɔral rispɔnsibiliti bay kɔnstityushɔn. If Mista Warite or whosoever tink se wi go sidɔm ɛn renege idly by ɛn nɔ tek akshɔn if sɔmbɔdi want fɔ kam du tin dɛn we iligal ɔ lawless, i de mek a mistek. Bikɔs da kayn tinkin de nɔto di kɔrɛkt wan. Wi de apil to di Sierra Leonean population. Wi no se pipul dɔn lan a lot of lessons from the past. Na dat mek dɛn nɔ kɔmɔt on April 27, we pipul dɛn kɔl dɛn fɔ kam du dɛmɔnstreshɔn. Dɛn kɔl dɛn in September 11, 8 ɔ 9, ɛn da kayn tin. Dɛn nɔ kam in da kayn tin. Ivin di attempted coup d'état, following events, dɛn kɔl on di pɔpyuleshɔn fɔ jɔyn. Dɛn se, "Nɔ, wi nɔ de miks pan da kayn tin." Na bikɔs pipul dɛn ebul fɔ fes di rialiti. If wi fes di rialiti ɛn rili, rili analayz ishu dɛn objectively, dɛn wi go ebul fɔ achiv wi pɔpɔs. Akɔdin to am, kɔmyuniti lida dɛn de we append dɛn signature to di pɛtishɔn we dɛn bin pul fɔseka dis protɛst. Una na di sikyuriti sɛktɔ in ɛni we dɔn engej di kɔmyuniti lida dɛn, bikɔs na frɔm kɔmyunitis pipul kin kɔmɔt we protɛst kin apin. Wɛl, a tink se di rispɔnsibiliti fɔ lɛ wi no bɔt dɛn kɔmyuniti lida dɛn, ɛn naw a de yɛri bɔt am, i de within di ɔganayzas ɔ di pipul we de kɔl fɔ am, fɔ bring am kam to di atɛnshɔn ɔf di polis. Bɔt a tɛl yu, wi nɔ gɛt ɛni knowledge of the existence of any community leader. ASP Bobson Senu, i nɔ gɛt ɛni rizin fɔ lay to di Sierra Leonean pɔpyuleshɔn ɔ fɔ lay pan Mista Williams ɛn Mista Babadi. Bɔt i tɛl yu se dɛn nɔ gɛt ɛni coordination anywhere across the region, across the country. Na jɔs lay. A nɔ no if yu dɔn si a vidio we de mek di rawnd yɛstade nɛt, we gɛt sɔmbɔdi we kɔl insɛf Dr. Baba Conteh, Kandeh Konteh, sɔri, we se in na dɛpyuti lida fɔ dis Concerned Sierra Leonean grup, ɛn in lida, we na Wadi Williams, de naw in polis ditɛnshɔn. Bɔt in ashɔ di pɔblik se in go de de tumara fɔ lid dis patikyula protɛst. Di sikyuriti sɛktɔ dɔn si di vidio we a mek rɛfrɛns to? Yɛs, a dɔn si am. A tink a mɛnshɔn am in passing. Na pat ɔf di, wi de wet anyway. Wi de wet fɔ si dat wan fɔ apin, because if it's against the law, ɛnibɔdi we jomp into am, then it's lawless and the law is going to take its course according to the offence we yu go dɔn kɔmit. After seeing that video, una dɔn tray fɔ rich awt to Dr. Kandeh? Personally, a nɔ rich awt, bɔt a shɔ se di responsible authorities we gɛt di relevant role fɔ ple in that regard, mebi dɛn go dɔn tray fɔ gɛt ɔnto am. Ɔrayt. Bɔt a bin ɔndastand se di pɔsin in kwɛstyɔn nɔ ivin in kɔntri. Step into a world where every story is an adrenaline rush. From epic battles to apocalyptic chaos, Yard Simply Retelling Movies channel delivers the stories that keep your heart racing. Ready for the ride? Hit subscribe and turn on notifications to stay in the action. Join us in We Yard, where every retelling is unforgettable. Oke, naw wi briŋ in Alhaji Mohammed Warisay. Mista Warisay, yu de na di link? Yɛs, a de. Ɔrayt, so i klia naw fɔ se na opin chalenj bitwin di sikyɔriti sɛktɔ ɛn dis sɛt ɔf pipul we kɔl dɛnsɛf Concerned Sierra Leonean, we yusɛf jɔs kɔnfam am se natin nɔ go stɔp dɛn pipul ya nɔ fɔ kɔmɔt tumara. Akɔdin to yu, na 1 milyɔn pipul dɛn de tek ɔp ɔl ova di kɔntri tumara. Aw abawt sitizin dɛn we go bi kɔnsan ɔ fia se biznɛs dɛn go pwɛl tumara? Una rili gɛt Sierra Leonean dɛn at heart? Wi de se to yu, Khadija, di neighbouring country Liberia, wi si several demonstrations, ɛn wi si di fɔma prɛsidɛnt we na Oppong Weah bin de kɔmɔt, de gi pipul dɛn wata, i de gi dɛn fud, i de sav, bikɔs wetin du? In na democratic president. I na bin a very, very democratic person. Ivin do i bin de fes an ilɛkshɔn, i bin de fes a siriɔs chalenj, i du am bikɔs wetin du? Dɛn pipul dɛn de, i biliv se dɛn gɛt dɛn rayt. Naw, ivin do na ɔpozishɔn, ivin do dɛn de kam, dɛn aydɛntifay dɛnsɛf. Bɔt wi nɔ go alaw Maada Bio ɛn di grup ɔf pipul we dɔn disayd fɔ du wetin dɛn de du, fɔ pwɛl wi dimɔkrasi, fɔ tek wi bak. Wi dɔn mek so mɔch progrɛs wit dimɔkrasi. Yu de go na TV, yu de go na redio, yu kritisayz di prɛsidɛnt, yu kɔl pipul dɛn nem dɛn, yu kɔl whatever. Nɔbɔdi nɔ bin de ambɔg nɔbɔdi, nɔbɔdi nɔ bin de ches nɔbɔdi. Bɔt frɔm we dis rijim kam, especially in the last 1.5 years, dɛn dɔn jɔs disayd se nɔbɔdi nɔ gɛt fridɔm na Sierra Leone. And that is an impunity. Fɔ mi, dat na di impunity we wi nɔ want fɔ kɔntinyu fɔ alaw. Di jɛntulman, mek i tɔk fɔ insɛf. I nɔ no bɔt ɔda pipul we de awtsayd Sierra Leone, because we are all Sierra Leoneans and there is a tomorrow. Fɔ mek dɛn stetmɛnt dɛn we i de mek so, se, o, dɛn de awtsayd, dɛn nɔ ɔndastand di lɔ, ɔ dɛn nɔ ɔndastand, yu go bi sɔprayz se pipul ɔndastand di lɔ bɛtɛ dan yu. Na pozishɔn yu gɛt tide, na ONS, bɔt pipul ɔndastand di lɔ na Sierra Leone bɛtɛ dan yu. A rɛfrɛns a tipikal kes. Yu fɔ dɔn tɛl di pipul ɔf Sierra Leone na dis patikyula platfɔm wetin Francis Ben Khalfallah bin du we difrɛn frɔm wetin dis patikyula grup. Mi nɔ de tɔk bɔt Ɔgɔst 10. A nɔ de tɔk bɔt Ɔgɔst 10 bikɔs di tin dɛn we precipitate da patikyula protɛst de, a nɔ bin lɛk am. Fɔ se wi de go rimuv di prɛsidɛnt, ɔ wi de go pul di prɛsidɛnt. Mi nɔ bin lɛk da wan de. Bɔt dis wan, pipul se wi wan kɔmɔt peacefully. Ɛn na da patikyula ɔbjɛktiv, da sem ajɛnda, na in dɛn gɛt, Khadija, ɛn na in dɛn go gɛt te dis protɛst ya dɔn, te wi gɛt ansa frɔm ECSL. I go pisful, pipul dɛn de go protɛst, ɛn mek dɛn rɛdi, mek dɛn rɛdi plɛnti, mek dɛn rɛdi plɛnti trɔk. Bikɔs pipul dɛn dɔn rɛdi se, we yu arɛst wan, yu go arɛst ɔlman. We yu arɛst wan, lɛ dɛn rɛdi plɛnti trɔk fɔ arɛst pipul dɛn, fɔ go lɔk dɛn ɔp. Bikɔs a no se dɛn nɔ go shut pipul dɛn. Dɛn nɔ go shut pipul dɛn ɛnimɔ. Wi dɔn pas da stej de, lɛ pipul dɛn kɔmɔt peacefully, dɛn yu tek gɔn fɔ shut dɛn. A tink wi dɔn pas da stej de. But people are very determined. They are very clear fɔ kam awt ɛn kam awt in a number, fɔ go rɛjista dɛn dissatisfaction in the most peaceful manner. Yu, as wan ɔf di concerned Sierra Leoneans dɛn we nɔ api wit situations na dis say, wetin privɛnt yu from coming and leading this protest, jɔs lɛk aw una de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ kɔmɔt tumara? Why are you not here? I am not the organizer of this protest. I repeat, I am not the organizer of this protest. A wish na mi yon protɛst we a ɔganayz. Yu na mɛmba na di Concerned Sierra Leonean grup. Yɛs. Nɔ, mi nɔto mɛmba na di Concerned Sierra Leonean grup. Dis na grup ɔf pipul we kam togɛda frɔm kɔmyunitis aks Thomas Babadi ɛn Madi Williams fɔ ɛp dɛn. Yɛs. On udat dɛn behalf yu de tɔk dis mɔnin? A de tɔk fɔ di concerned Sierra Leoneans, fɔ ɔlman na Sierra Leone we concern fɔ di ilɛkshɔn rizɔlt. So way yu nɔ de ya? Way yu nɔ de ya fɔ de pat ɔf dis protɛst ɛn sho yu concern, se yu concern se ECSL nɔ pul da rizɔlt de? Way yu nɔ de tɔŋ? So way yu nɔ aks lɛ dɛn rilis Thomas Babadi we ɔlrɛdi de insay Fritɔŋ, Madi Williams we ɔlrɛdi de insay Fritɔŋ, ɛn way dɛn nɔ tɔk to Mr. Baba Kandeh, we ɔlrɛdi dɔn kɔl insɛf di dɛpyuti lida to Madi Williams? Way mi fɔ de de? If Sierra Leoneans dɛn disayd se dɛn want fɔ protɛst peacefully, way mek mi fɔ de de fɔ lɛ dɛn protɛst? Yu jɔs dɔn dinay se yu nɔto a member of the Concerned Sierra Leonean dɛn we de ɔganayz dis protɛst. Bɔt way yu fɔ kam na pɔblik? Way yu fɔ bi a mouthpiece or spokesperson fɔ a grup we yu nɔ bilɔng? Wetin na yu intrɛst? Bikɔs mi na Sierra Leonean ɛn a gɛt intrɛst pan di ilɛkshɔn we jɔs pas, we nɔ gɛt rizɔlt, we nɔ gɛt evidence of a result. It's a concern. Luk Ghana, dɛn dɔn dɔn di ilɛkshɔn. Luk aw transparent, luk aw izi. Bay di tɛm yu de dɔn, di incumbent we kɔntɛst di ilɛkshɔn dɔn kam awt se, "Nɔ, dis ilɛkshɔn, a dɔn lɔs am." Na da kayn civilization na wi want fɔ tek bak to Sierra Leone. Wi nɔ want da uncivilized act. Lɛk, sɔmbɔdi de kam tɛl mi se wi vot na dɔkyumɛnt dɛn we classified. But yet, during the election, yu de exhibit names of voters, dɛn yu se dɛn vot classified. Come on. Wi gɛt fɔ stɔp dis insincerity. Wi must stop impunity. Mr. Walise, according to the police and Abdulkarim Will from ONS we wi gɛt na ya, wan tin we dɛn ɔl tu sho, una disorganized from the get-go. Ivin di lɛta we una rayt to di polis, una nɔ de rikwɛst fɔ permission. Instead, una demand se una want polis fɔ jɔyn una na dis protɛst ɛn provayd sikyɔriti. Naw, yu we dɔn de go na various media platform dɛn, de tɔk fɔ Concerned Sierra Leonean, yu jɔs dɔn de-associate yusɛf frɔm di grup. Yu nɔ tink se na only disconnect ya de rez alarm? Khadija, a op se yu go manej di background noise. Khadija, dis kes simpul. Walise nɔ nid fɔ de on the ground na Sierra Leone. Walise nɔ nid fɔ de bi a member of any group. Thomas Babadi nɔ nid fɔ bi a member of any group. Madi Williams nɔ nid fɔ bi a member of any group fɔ riprizɛnt da grup de. Jɔs lɛk yu lɔya, yu kin gɛt yu biznɛs, yu lɔya de riprizɛnt yu, yu lɔya nɔto pat ɔf da biznɛs. Una nɔ alaw dis pipul we de kam na TV ɛn redio fɔ kam tɔk lɛk se dɛn sabi ɔltin. Dɛn nɔ sabi ɛvritin. Fɔ lɛ yu riprizɛnt pipul dɛn, dɛn intrɛst, nɔ min se yu na pat ɔf dɛn pipul dɛn de. Wetin du? Na bikɔs di situation na Sierra Leone, di environment, di space na Sierra Leone, we i kam to freedom of expression, dɔn shrink so much that dɛn nɔ go gɛt maynd fɔ go na TV ɛn redio, go sidɔm ɛn tɔk lɛk aw mi de tɔk so. So, fɔ lɛ wi provayd representation fɔ dɛn. Lɛ di wɔl yɛri wetin na dɛn concern. Mek Sierra Leonean polis, mek dɛn yɛri wetin na dɛn concern. A nɔ tink se ɛnitin bad de pan da wan de. Ɛn dɛn nɔ demand. A dɔn rid di letters. A dɔn rid di lɛta to NEC. A dɔn rid di lɛta to di polis. A dɔn si di polis, dɛn reaction. Dɛn nɔ demand, dɛn request. Na tu difrɛn statement dɛn. Na tu difrɛn wɔd dɛn. Lɛ wi ɔndastand. Fɔ mi, lɛk a de se to dis pipul, na dɛn de kɔz violence arawnd protest. If dɛn bin se, "Mr. Babadi, wi nɔ want yu kɔmɔt bikɔs ɔf X, Y, Z," cite tin dɛn we yu tink se as a security person, wi tink se bikɔs ɔf dɛn prevailing circumstance dɛn ya, if yu kɔmɔt naw, na so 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 tin na in go apin. Wi dɔn mek assessment, go na yu os, wi nɔ want lɛ yu kɔmɔt. It's that simple. Babadi fɔ dɔn go, i go rethink in plan. Bɔt we di man go, yu go detain am. That means na ivin peaceful protest na in yu nɔ want. Ɛn na ɛni critical voice against Maada Bio na in yu nɔ want. Ɛn dat na di scary part fɔ wi. If wi alaw dɛn kayn tin de fɔ kɔntinyu, i jɔs nɔ gud fɔ society. We are taking ourselves aback. Wi nɔ fɔ de gɛt ilɛkshɔn, afta ɛvri ilɛkshɔn, wi go sidɔm pan big big tɔk, pan fruitless tɔk. Wi dɔn se na ya, ECSL, di pipul dɛn se lɛ i prodyus dɛn disaggregated data. Na dɛn vot. Dɛn se, "Wi wan si am. Way yu go classify da kayn infɔmeshɔn de?" Dɛn kɔl Christian Abstop to di tripartite discussion. Dɛn kɔl Nfa Ali to di tripartite. I se, "Nɔ, nɔto so Blanch du am." We will not accept this. The people of Sierra Leone will not accept this. Maada Bio gɛt fɔ ɔndastand da wan de. Di IG of police gɛt fɔ ɔndastand da wan de se wan de, Maada Bio gɛt fɔ go. One day, maybe very soon, Maada Bio gɛt fɔ go. Yu go de de. Aw yu go luk Warisay na in fes? Aw yu go luk Babadi na in fes fɔ tɔk to dɛn as a police officer? So fɔ mi, a de tink se lɛ wi go bak to civilization. Lɛ wi go bak to civilization. Una engage di pipul dɛn de, una rilis dɛn, una tɛl dɛn se, nɔ, wi nɔ de provayd security. It's that simple, Khadija. Bɔt fɔ arɛst di man jɔs bikɔs i rayt lɛta bring am kam to yu, jɔs bikɔs i ɔnɛst fɔ kam to yu, fɔ kam tɛl yu se, yɛs, na mi kam fɔ kam du dis tin. I jɔs na advantej. Na bikɔs una gɛt stet ɔtɔriti, una gɛt stet pawa, na in mek una du da wan de. Ɔdawayz, yu nɔ go du am. In a normal circumstance, bikɔs di man mɛnshɔn mi os. Mi os, a de trit mi pikin dɛn, 1 minit, Khadija, abeg, ya. A de trit mi pikin dɛn equally. A de trit dɛn wit rɛspɛkt. Ɛnitin we dɛn aks ɔf mi, if a nɔ gɛt am, a de tɔk to dɛn fayn. A nɔ de shawt pan dɛn. O, way? Bikɔs a nɔ gɛt am, bikɔs mi na dadi. Lɛk mi pikin, di smɔl wan, i de biɛn mi rayt naw fɔ Krismas prɛzɛnt. Mi nɔto Kristian, bɔt wetin du? Na in ej, na in tɛm. Paopa fɔ tek am to stɔs fɔ lɛ i go bay in Krismas prɛzɛnt. Fɔ mi, a de se to wi, dɛn ɛgzampul dɛn de sɛf nɔ mek no sɛns na ya. We yu gɛt pikin dɛn, fɔ trit dɛn ɔl equally. Dɛn dez ya, wi si pipul dɛn kɔmɔt we de dɛmɔnstret fɔ da ledi we, da smɔl pikin we lɔs in layf, Khadija, we dɛn rep. Dɛn pipul dɛn de protɛst na di strit peacefully. Dɛn go, dɛn kam, dɛn go. Bɔt ɛnitin we de agens gɔvmɛnt, ɛnitin we de agens gɔvmɛnt, dis polis, dis security forces nɔ go alaw am. It's just bad. Way mek ɔda gɔvmɛnt bin de alaw am? Way una nɔ fɔ alaw am? Wetin du? Wetin una de ayd? Wetin una de kip? A tink se na mi yon frustration da wan de. Go assure pipul ɔf dɛn sefti at dis stej? Aw yu go assure se dɛn kɔmɔt na do tumara, dɛn go bi sef ɛn go bak om afta di protɛst? Ɛvri Sierra Leonean gɛt rayt ɔnda di kɔnstityushɔn, ɔnda di lɔ, ɔnda intanashɔnal lɔ dɛn we wi dɔn sayn fɔ asɛmbul peacefully. Ɛvri Sierra Leonean. So di pipul dɛn gɛt fɔ yuz da patikyula lɔ ɛn da advantej ɔf da lɔ fɔ sho se, ɛn fɔ biliv se they are safe we dɛn kɔmɔt tumara, dɛn go bi sef, ɛn di polis dɛn we de arɛst dɛn, dɛn nɔ gɛt no chɔys bɔt fɔ rilis dɛn, bikɔs wetin du? They are not going out there to commit crime. Dɛn nɔ go fɔ go ovatro gɔvmɛnt. Dɛn nɔ go fɔ go ovatro Maada Bio. Dɛn nɔ go fɔ go shut Maada Bio. Dɛn nɔ go fɔ go shut na ECSL. Dɛn de go gɛda peacefully. Na in mek dɛn de kɔmɔt wit dɛn an dɛn ɔp, with no arms, with no ammunition, with no stone, with no stick. Dɛn de kɔmɔt fɔ go protɛst. Ɛn a de assure yu se na dat di pipul dɛn rɛdi fɔ du tumara. Dɛn want fɔ go de peacefully, dɛn want fɔ go awt peacefully fɔ advocate fɔ wetin dɛn nɔ satisfay wit. These are just simple civilization. Ɔrayt, Warisay, wi de kam bak to yu quickly. Lɛ wi jɔs lisin to wetin pipul dɛn dɔn sɛn tru text messages. Dɛn wi go kam to Mr. Will ɛn ɔlso yu bifo wi wrap ɔp di program. Di fɔs wan we a de rid de kɔmɔt frɔm Facebook. Abdullahi B. Dukureh de se, "I'm please appealing to those staying abroad and asking for demonstration to come to Sierra Leone and lead the protest." Wi luk at mɔ mɛsej we dɔn kam insay di program frɔm di YouTube channel. Di fɔs wan a de luk at, Saidu Kamara se the present president in Senegal was in jail while the people were demonstrating against Macky Sall. Foday Mustapha Turay na Facebook de se, "As long as the survival and comfort of these state appointment officials, they will do and say anything to defend their jobs. Warisay and others will be the reason for the defeat of the APC in the next elections. Instead of pressuring the government to speedily putting the reforms into law, they are involving into things that will not change anything in a corrupt system." Ɔrayt, wi de luk at few mɔ mɛsej. Dis wan frɔm Dauda Trawally de se, "Una tu de infringe ɔn pipul dɛn rayt to protɛst. No wɔnda wi human rights rating dɛn vɛri lo na di wɔl." Ɔrayt, dis ɔda wan frɔm Mr. Peace na di YouTube. I se, "Liberty TV, please ask him if the law states tripartite to settle political matters." Ɔrayt, mɔ mɛsej we dɔn kam na di program dis mɔnin. Dis wan we de kɔmɔt frɔm Mohammed Alhaji Koroma na YouTube se, "Sierra Leoneans with sense, lisin o, yu si we i de balans di kwɛstyɔn, i se nɔto dɛn de ɔganayz di protɛst. So if ɛnitin go apin, i de Amɛrika." Wi luk at mɔ mɛsej. Dis ɔda wan se, frɔm Robert Kargbo. I se, in the Western Europe, North America and USA, Canada, Australia, South Korea, people protest freely at any time. Wɛl, di faynal wan we mi go tek fɔ naw, John, si na Facebook dɛn se the people are coming out tomorrow. Munda Rogers go bi mi yon faynal mɛsej. I se, fellow Sierra Leoneans, come today, come tomorrow, we should stand for the green, white and blue. Ɔrayt, frɔm dɛn mɛsej dɛn de kwikli, wi de kam to Abdul Karim Will, Director of Strategic Communications. I kɔmɔt frɔm Office of National Security, we de wit wi na di studio. Dɛn leta wi go go bak to Alhaji Mohammed Warisay, we de tɔk fɔ di grup called Concerned Sierra Leoneans, we se dɛn de pul 1 milyɔn pipul dɛn tumara ɔl ova di kɔntri fɔ protɛst fɔ lɛ ECSL rilis di disaggregated data of the June 24th, 2023 elections. Mr. Will? Wi op se dat nɔ go apin, but we are waiting. George Santayana, a tink na an American philosopher, na in bin tɔk se pipul we de fɔgɛt dɛn past, dɛn kɔndɛm fɔ ripit am. We mi brɔda de tɔk, i mɛnshɔn bɔt tin dɛn we dɔn apin in di past 1.5 ia. A shɔ se i gɛt August 8, 9 and 10 in maynd. I ivin gɛt di attempted coup d'etat also in mind. Wit ɔl ɔf da wan de, ɛn wit dis kayn subterranean method we dɔn bi yuz fɔ ivin aks polis fɔ kam jɔyn demonstrations, yu nɔ tink se i go pɔsibli bi se na a decoy fɔ kam unleash violence onto the peaceful Sierra Leonean community? So wi nɔ go bi taken by surprise. Wetin wi de du so na fɔ wi pipul dɛn we de na ya. Na bikɔs wi gɛt dɛn in maynd, na bikɔs wi gɛt dɛn at heart, in line wit wi sacred constitutional responsibility, na dat mek wi de tek dis ɛkstra mayl fɔ provayd dɛn ɛdyukeshɔn. A bin tɔk se nɔlɛj na pawa. We yu gɛt a kɔmyuniti we well enlightened, i relatively go bi sef. A shɔ se sɔmbɔdi de se na Canada ɔ ɔda kɔntri dɛn na di wɔl, pipul dɛn de protɛst frili ɔl di tɛm. Bɔt wetin i nɔ ɔlso tɔk na dat dɛn pipul we de protɛst so, dɛn de fala due process. And most often than not, 99% of the time, dɛn protɛst dɛn de, dɛn non-violent. Ɛn ivin sɛf, yu de gɛt pipul we de actually genuinely sho fes ɛn rɛdi fɔ bi pat ɔf di prosɛs. Wi nɔ de tɔk dis bikɔs na naw. Wi de tɔk dis ɛni ɔda tɛm, bikɔs no mata udat de in ɔtɔriti, if yu de du tin dɛn we de hɔt di stet, if yu de du tin dɛn we de kɔz prɔblɛm fɔ di kɔntri, kɔntrari to wetin yu go de tink se yu de hɔt pipul in ɔtɔriti, na di vɛri pipul dɛn we na di grassroots, di ɔdinari pipul, na dɛn yu de hɔt. A shɔ se, lɛk a bin se jisnɔ, we wi de tɔk na ya, we wi de du di analysis ya, di pɔblik educated enough fɔ ebul fɔ decipher between the truth and falsehood. Wi de rili want fɔ tɛl dɛn di rialiti as against sɔmbɔdi we de consciously and strenuously even de tray fɔ mislead dɛn. Wi want fɔ apil to ɛvri Sierra Leonean dat lɛ dɛn ɔndastand se Salone na a country governed by the rule of law. Play by the rules of the game fɔ achiv yu pɔpɔs. I mean, the less we talk about issues relating to concerns for elections ɛn da kayn tin de, ɛn wetin na di chanɛl fɔ fala, di bɛtɛ, bikɔs dɛn de sikrɛt, dɛn de ɔl ova di ples. Nɔto nyu tin dɛn. Nɔto nyu tin dɛn atɔl. Na jɔs dat sɔm pipul dɛn de deviate frɔm di rialiti ɛn bigin fɔ wod desɛf. I mean, so lɛ wi deviate frɔm da kayn tin de, bikɔs i nɔ fayn fɔ wi pipul dɛn. What assurance yu gɛt fɔ di pɔblik, pipul we wan de abawt dɛn nɔmal biznɛs, skul fɔ de in operation, pipul we wan go na dɛn workplaces, fɔ se tumara they are safe, dɛn kin kam awt ɛn go abawt dɛn biznɛs? So, as a sector, a de ripit egen, wi rol na fɔ provayd a conducive environment. Ɛn da wan de, wi de du da wan de effectively. Kam tumara, ɛni ɔda tɛm, especially now that wi de into the Yuletide period, wi go provayd the much needed serene environment usay pipul dɛn de go abawt dɛn biznɛs. Tumara, kam ɛn du yu biznɛs. Yu de go skul, go skul. Yu de kam wok, kam wok. Ɛn nɔ bi pat ɔf ɛnitin we de breach di lɔ. Bikɔs if yu breach di lɔ, di lɔ go luk yu wit bad yay. Dɛn pipul we de kɔl una so, dɛn ɔlrɛdi dɔn gi di indikeshɔn se dɛn nɔ de na ya o. Dɛn famili dɛn nɔ de na ya o. Ivin if dɛn famili dɛn de, dɛn nɔ ivin tek kia abawt dɛn na ya o. na onli abawt dɛnsɛf dɛn kia. Dɛn want fɔ si di outcomes ɔf dɛn ivɛnt dɛn de, ɛn dɛn bigin fɔ yuz am to dɛn yon advantej. Da wan de nɔ fayn. I nɔ gud fɔ pipul dɛn we de in ɔtɔriti, we gɛt vɔys, we gɛt di mayk fɔ riprizɛnt ɔda pipul dɛn, fɔ bigin fɔ mislid dɛn. A min, na wi rispɔnsibiliti fɔ provayd sikyɔriti fɔ ɛvri Sierra Leonean. Ɛn wi de du so, kam tumara, kam ɛni ɔda tɛm. Bay wi intelligence and security information analysis and estimate, wi shɔ se Salone relatively peaceful, ɛn wi ɛkspɛkt se i go kɔntinyu fɔ bi peaceful for all of the time going forward. Thank you very much, Abdul Karim Wurie, we jɔyn mi dis mɔnin. Quickly, wi go to Mohamed Warisay. Wetin yu go lɛf to Salone pipul dɛn fɔ tumara? Khadija, a lisin to di fayn, smut wɔd dɛn we di man frɔm ONS de tɛl Sierra Leoneans dɛn. However, the fact of the matter is, pipul dɛn no wetin dɛn want, pipul dɛn no wetin dɛn de go awt fɔ. Pipul dɛn no aw dɛn want fɔ achiv da wan de. Na dat mek dɛn kam togɛda ɛn se, wi want fɔ du a peaceful march. Wi want fɔ du a peaceful procession. Wi want fɔ go tinap na ECSL ɛn aks dɛn fɔ di rizɔlt. Khadija, a nɔ tink se ɛni prɔblɛm de, as far as mi kɔnsan, a nɔ tink se ɛni prɔblɛm de wit dat. We Thomas Babadi go wit in frɛn na di polis ɛdkwata, nɔbɔdi nɔ bin no. Di ol pɔblik, nɔbɔdi nɔ bin no. Not until we dɛn detain am against in constitutional right, na de pipul dɛn no. Ɛn a dɔn chalenj di polis. Una provayd fɔ wi dɛn nɔmba dɛn we una se una kɔl, di pipul dɛn de tɛl una se na lay. As far as mi kɔnsan, di list we a gɛt, a dɔn sɛn am to una. A dɔn sɛn di list to una. Bɔku bɔku list dɛn. Bɔt a gɛt few copies bikɔs na bunches. Di 12,000 signature on paper, na bunches of paper. So a dɔn sɛn few to una. Na so dɛn pɛtishɔn dɛn de kam. Na so dɛn pipul dɛn sayn dɛn. Dɛn nɔ put no nɔmba. Bɔt di polis dɔn kam na pɔblik ɛn dɔn tɛl di pɔblik se dɛn kɔl nɔmba ɛn dɛn kɔl pipul dɛn, pipul dɛn dinay. Dɛn dɔn kam bak ɛn se na imel na in dɛn risiv di lɛta we di pipul dɛn sɛn to dɛn. Nɔ, nɔto imel, na hand delivery. Wi dɔn put da wan de egen awt to di pɔblik se una luk usay di polis sayn fɔ dis dɔkyumɛnt. So fɔ mi, na dɛn de sho mischievousness. Na dɛn de sho dishonesty. Frɔm di stat, dɛn pipul dɛn we de riprizɛnt di protesters dɛn, dɛn dɔn kam awt klin. If yu nɔ bin want fɔ gi dɛn pamishɔn fɔ lɛ dɛn protɛst, yu de kam ɛn tɛl dɛn se, una go na una os, wi nɔ gi una pamishɔn based on X, Y, Z. Bɔt fɔ kip dɛn, first of all, yu dɔn tɛl di pipul dɛn se dɛn gɛt rayt fɔ kɔmɔt, dɛn sɔpoz fɔ kɔmɔt bikɔs una want fɔ kɔntinyu fɔ trample upon dɛn rayt, una want fɔ kɔntinyu fɔ siz dɛn fridɔm fɔ ɛksprɛs dɛnsɛf. Ɛn a tink se na dat di polis de avɔyd naw. Despite in fayn tɔk we i de tɔk, di fakt na dat pipul dɛn ditamin, ova 1 milyɔn pipul rɛdi fɔ kɔmɔt tumara, ɛn dɛn de kɔmɔt bikɔs dɛn biliv se di polis, na dɛn de pe dɛn. Na dɛn de pe di polis, ɛn di polis dɛn gɛt rispɔnsibiliti fɔ provayd protɛkshɔn fɔ dɛn we dɛn de kɔmɔt tumara. It's that simple. All right. Alhaji Mohammed Warisay, we yu jɔyn wi dis mɔnin fɔ tɔk on behalf of Concerned Sierra Leonean dɛn, ɛn yu reaffirm se dis grup ɔf pipul dɛn go kɔmɔt tumara fɔ protɛst agens ECSL, lɛ dɛn prodyus di disaggregated data fɔ di June 24, 2023 ilɛkshɔn. A bin plɛzhɔ fɔ tɔk to yu dis mɔnin. Thank you very much. All right. Many thanks to yu we dɔn wach di program dis mɔnin, ɛn ɔlso to yu we dɔn sɛn yu mɛsej ɛn shia di program so dat mɔ pipul bin ebul fɔ wach dis diskɔshɔn. Wɛl, tumara wi go gi una layv kɔvrej ɛn sho una aw di strit ɔf Freetown luk lɛk amidst this threat of protest tumara frɔm Concerned Sierra Leonean dɛn. Na Alex Lawrence Koroma na in prodyus di program, Emmanuel Madi Campbell ɛn Dennis Kamara na dɛn gi tɛknikal sɔpɔt to di prodɔkshɔn tim. Mi na Khadija Bangura de se, have a blessed day. All right, then until we meet again, Mabel Kabade say get a good day and stay safe out there. Get ready for a brand new adventure in entertainment. Introducing We Yard, Simply Retelling, your ultimate destination for movie and TV series recaps and mind-blowing short AI films. We break down your favorite stories and reimagine them in ways you've never seen before. launching officially on December 16th, 2024. Don't just watch, experience the magic. Hit that subscribe button and join We Yard Simply Retelling. The story starts with you.